Imagínate que te levantas en mitad de un bosque, completamente solo. No recuerdas cómo llegaste. Intentas correr, desesperado, buscando una salida, pero no hay nada. El bosque no termina. El miedo te rompe mientras pasan el primer día. El día 2 tomas 2 palos para hacer fuego. Los frotas con todas tus fuerzas, pero no sabes cómo, gastas energía y pasas frío. Día 3. El hambre y la sed te obligan a comer hormigas y gusanos. Te da asco, pero no tienes otra opción. Cada bocado es un sacrificio. Con el tiempo aprendes. Construyes una trampa y levantas una cabaña de palos para protegerte del frío. Consigues sobrevivir, pero a los meses un oso aparece. Peleas con todo lo que tienes. Sobrevives, pero con miedo. Los años siguen pasando y puedes sobrevivir perfectamente y te conviertes en el rey del bosque.